Number 3 Chinthong constituency keparlo Lumarji ahavar Morinto Teron hem arit Chinthong APHLC CC committee pen patirpi ponsi Aru Ritnong Chingdi ajai mek kedeng pon. Volongkom Aji Mini Stadium asai hem along ingdeng 64 Karbi Lo Charli Asong mahang kethek arni katalon dun lapen class 10, 12 asat lang ke-un atum aphan kachoro ajai mek deng pon. Number 3 Chinthong constituency keparlo Lumarji ahavar Morinto Teron hem arit Chinthong APHLC CC committee pen patirpi ponsi Aru Ritnong Chingdi ajai mek kedeng pon. Pinpur me, ili Karbi atum ke hako pen pusitame inglong ahavar si kedo ke-ong, sonsi ili phurkimo chitingne nangne. Athe phurkimo le ave te khei reng un-e pu pen Chinthong constituency keparlo Lumarji ahavar Morinto Teron hem arit Chinthong APHLC CC committee pen patirpi ponsi Aru Ritnong Chingdi ajai mek kedeng pon. Alanglitum pen kethandun ateng ke hako ahut bangso Ritnong Chingdi kenong cheng lake be asor pensi pangcheng ponlo. Katik kecheng, hampar amlong anglong kenong kerit dam cheng. Milik si bangso ajutang kebi tekang cheng. Bangso ajutang ingthum ponsi Aru Ritnong Chingdi ajai mek mesen pen pachun pon. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Ladak Aru Ritnong Chingdi. Kopi aputhak si talon nangkok, laso aputhak than pachini kate. Mane nelitum katalon nangkok athe ke lalo, mane ako pen ta ili Karbi atum abang ke Ritnong Chingdi pu chethan than mati di. Lasi non ove kimi atum iphar atum ke kachinine si ke-ong la, laso aputhak he. Lasi non abang ke nelitum kachinghon sar atum kethek kere atum nelitum aphan nangthan nangmum ponlo. Je itum ajutang kaita rengber nangji pu apotsi nelitum abang ta pini abang ke dak Chinthong alongri along sitame nelitum ove kimi atum Aru Nong Chingdi abang ke nelitum asai deng pon detlo. Labangso asai kedeng along komat ne lapuson na pinkhat pinlar mong lapuson do ma? Do, lake nelitum kachinghon Sar J I Kathar si nelitum aphan laso aputhak abang nangpinkhat pinlar pon. Tangte nanglitum ladak PSY song lapuson rit kenong chingdi kebi pon ma mate along lo kaprek kaprek ta do? Nelitum la All Chinthong pensi pini abang ke ladak nangkeklemlo he. Puvoiphit sitame itum ke non ke barikha apor mati di jo. Anuttin ta hidi keklem apor kachingkhan kesik thektik apor penang apotsi pini abang ke armu chetong komheklo. Sitame moneng asingkan abang ke nelitum ongdung armu pen pini arni ason Aru Nong Chingdi nelitum keklem ekdom pu palang mesen pen nelitum klem ponpo. Tangte nanglitum kedamtang apor sitame lapuson asai deng pon ma mate pintong kecheng seng ja? Pini si kecheng si la, laso asai abang ke kedamtang an abang ke deng ponpe la. Tangte pini nangtum chiri ko-an si nanglitum labangso arit kenong ponlong ta? Pini abang ke achiri pu pedelo, chiri si rai phar bak si doi. Ya, nelitum ta mane hala arleng nene helo ving ving si kevang mati di. Itum Chinthong ke main ke tovar keheno ajok nangkele kelen ta dolo. Lapen ke itum kachinghong nangkok apotsi nelitum pini abang ke derkloilo. Lasi adang abang ke komheklo. Sita asai abang nelitum pachun ponlo. Kevangjilang ove kimi atum aphan nanglitum ahin pen kopisi advice pi? Kevangjilang ove kimi aphan nelitum ahin pen advice kipi abang ke lalo. Mane kam klempik nangjilang. Athe itum Karbi Anglong along atok anu pule pudon itum ekdom pu habit nampi asonsi itum pinchong-etlo. Lasi halahei anampi ason itum kapinchong chera itum kheti meti keklem pen, pine kuve pen chenglok, rubber pen chenglok, white chondon pen chenglok, red chondon pen chenglok, itum hala ador keso keso athengpi lapen ke thesere sitame itum kheti meti klem nangji. Anlote itum Karbi atum non kevangjilang ove kimi atum sitame itum chingthur ponpo lapen ke bang bang akhei ason itum sitame paphrang ponpo. Tangte pini nanglitum ladak la Aru Ritnong Chingdi along kopi asok si nong ponlo? Ladak abang ke nelitum chubok asok si kenong ponlo. Mane la kecho pen itum ejakong thimuchot laso asok abang si itum nong ponlo. Volongkom Aji Mini Stadium asai hem along ingdeng 64 Karbi Lo Charli Asong mahang kethek arni katalon dun lapen class 10, 12 asat lang ke-un atum aphan kachoro ajai mek deng pon. Niphai 21 arni Volongkom Aji Mini Stadium asai hem along ingdeng 64 Karbi Lo Charli Asong mahang kethek arni Pachetondunsi class 10, 12 asatlang ke-undun abangphu bangphi atum aphan karcho ajai mek sitame dengpon. Labangso KSA amahang kethek arni katalonpon along kachepatirpipon lake Howraghat Regional Committee amaiphu Robin Killing. Volongkom Aji pen nangkelo birta Joykim Taro, News Desk Report, Pei News. Pini dak Howraghat Regional ahin pen patirpiponsi ingdeng 64 Karbi Lo Charli Asong amahang kethek arni dak Volongkom Aji along Hemhejong a-program bipon ilo. Lasi lalo nelita ihut isi ke labangso Karbi Lo Charli Asong along klembang pulo. Ning cherong pigan lo. Je ho laso pen non an jitu langdamlo pulotangte ning arong kami mu. Lapen ke sapso ningduk jin ta do. Athe nelita halaso ke labangso Karbi Lo Charli Asong along nelita klem labang pulo. Nela nelitum halaso abang lapuson jitu mahang kethek katalon lapuson halaso abang nelitum kon the. Mane halaso abang nelitum kechengsi la. Katalon ove kimi atum alanglitum kechari atum pen pini ladak Karbi Lo Charli Asong amahang kethek labangso amei dak nangkatalon thek labang ke ning arong pulo lapen alang choro party. Lasi lalo ilitum kadokave ta chinilo, Karbi Lo Charli Asong pu alam kalilo. Lo Charli Asong atum ano abangke khei aphan anuttin ta karjap abangphu bangphi. Ilitum chethanlo, Lo Charli Asong ke khei mo atum ta ilitum chethan thanlo. Lasi dak la student organization alanglitum abangke lake independent body, ilitum khei apharman lam ilitum kipudun ajakong ta do, kechokche along kejongdun labangso alam ta ajakong do, lapen ke khei aphan kecharli anat kosonsi aphrang an kepadun thekji ma ilitum khei aphan tame alanglitum laso awareness pen chenglok kaprek kaprek, no, kecharli anat kethandun nangji lapuson sitame alanglitum arpu do. Lasi lahenlo, ilitum Karbi Lo Charli Asong atum henlo, chepangtang abangphu bangphi lo. Alanglitum pensi khei aphan abangke kaike tame arjap pidun lo. Lalo. Lasi neli kethan nang pading nang-ilo. Lasi kevangji arni sitame anse Karbi Lo Charli Asong, Karbi Lo Charli Asong keklem kedam anse mesenji aphan arnam along hirjume hangpilo. Ke ilitum khei aphan tame alanglitum kaike karjap thekji aphan neli alanglitum aphan chole. Lasi neli kethan nang alam ta do-ilo. Sir, jasemet. Kaita pulo. Je Lo Charli abarim, Lo Charli Asong abarim hisap pen sitame neli kaike ta neli kaita. Lo Charli Asong lake itum isipet do nangpo. Lasi non itum a-CEM sir Doctor Tuliram Ronghang, alangli leadership pen penang bor-i ponlo. Isipet, isipet arong chetai long dorapet neli bor-i ponlo. Lasi kevangji arni labangso Lo Charli Asong isipet kedoji aphan abangke itum thek ponlo. Athe ilitum pen ta rat kachiningri dolo lapen kadokave itum khei atum sitame khei ahin pen sitame alanglitum batai batai kachiningri ta pado pon dolo. Isipet kedoji aphan abangke ilitum do he, kisuman alam do, alanglitum angbong sapso alam pen chepakeng lo pulo tangte, ate kechun chedetji alam. Athe Karbi Lo Charli Asong pu atum punon, pu atum punon, keklem pon abangke lake khei aphansi keklem pon abangke. Isipet akhei aphansi keklem pon, itum Karbi akhei aphan alanglitum, mate Karbi Anglong alongri aphan alanglitum tame isipet a-motto lo, isipet objective pensi alanglitum ta karjap. Ru thom ru phli ke ave, Inglong pho dolo, lapen ke hala KSA isi do la Lamning Ru pusi pu he, la hini vet. Pen isi hala inut banghini methang Samson Teron pune pini lata do pu he. Seta lahai abangke methang itu popularity aphan mate ale aphan pune itu lahai dokok tahai. Seta aher office ke longji vet. Neli pudamde amonit amen jongnamde. Non ke amonit amen jongnam ko te lamthe abangke lalo. Ne ke amuk Lekhi a-case, ne inut amuk Rocky a-case.